3 cân ăn dú cân rắc rắc anai lỏ. Poi cân tai kỉ cho đảy. Ăn anai, ôi sai. Mên tai kỉ đảy kỉ đảy pi, ƀa đảy văn lăng đảy khay đảy. Tai kỉ đảy lung mới đảy khăm lỏ. Mên tai hốc cũng hốc nong. Đảy 4 kỉ. Đảy 4 hả? Thôi, tỉnh Đắk Lắk, huyện Ea Sốp, thôn Hồ Đáp. Huyện Ea Sốp à? Ừ. Ea Rốc. Ừ, Ea Rốc. Xã. Xã Ea Rốc. Thọ cũng Hồ Đáp. Cũng Hồ Đáp. Đắk Lắk lau té tỉnh ná, Ea Sốp lau té, Ea Lốc lau huyện dú ná. Ê a lốc lau té huyện nè hơ, ê a so ba lau té xã con a năm chính quyền hương khảu mư ép tho ti khảu a mưa nhị tho cung. Huyện hương khảu mưa cốc mẹ lung thua ban cốc a mẹ nhà na thu son na tho cung hô lạc du lươn khỏi khay tu du chân a dản khay tang. Tho cung ơi khay tu ốc bưng na khay khóa ốc bưng lăng con niêu sau ma kinh lục chọc kho nông quan lục lúa quan nông hò. Kinh ngau cà ba mày lau tăng cha lau ha lau tăng kinh mưa nông khi tai hóc niêng đang hóc sổ số sa đây thì thế ba hà pi đư kỳ bươn con tế nhăng ngà đây. Bọc ma chêng cao ngua thế ba pẹt nhà đa đư mên tê tóc a bắn khay mên chinh a đảy bắn mau khay lung a tau mau a lung lọt. Mi khay tế lung tau tho cung hô lạc khay teo lò hư chinh chang con nam coi chuyên ma coi khảu tham đám binh a coi khảu khăm chuyên ma coi au bam đám binh coi au a khót. Bèo nhong a kinh khân a mưa khai đăm ma phươn khân tu lươn đăm a tổ mưa đăm năp cha thiên tổ tiên quan nông hò. Mưa thiên công lau cho cung thiên phó lau cho phó du lươn cung khay tu du tân gian khay tăng. Lau khay tu ốc bưng a na khay khóa ốc bưng năng ngô con niêu khảu ma kinh lúa bióc kho nông quan lục lúa quan hà nông hò. Au cà ba mày tăng cha au lau hà tăng kinh mưa nông khi tai hóc niêng đang hóc lô. So sa đảy thì thế ba hà pi đư kỳ bươn con a nhăng đây. Bọc ma cao ngua thíp pet a nhét tư mên tê tóc bắn a khay mên a chinh đảy bắn mau khay lung tau mau lung lọt mưa đăm nắm cha thiên tổ tiên quan a nông hò thiên công cho phó. Ốc yúc y lau ma ai ốc ngai ngân ma sám ma lau khay teo lò hư chinh chang con niêu coi chuyên ma coi khảu tham sở pháp coi chuyên binh ma coi khảu khăm. Ma thay lai coi au vam phít lăng lăn hơ chun hơ mi pạc lăng đảy to con nam nhăng thiên hương khân mưa có cô cho thay lau nông quan thay kê ha linh du lươn coi khay tu du tân gian khay tăng. Khay kê ha linh khay tu ốc song phạc bạc cờ ốc đôi bên khay a nhà mòn khong bương. Lục thiệu khảu a ma kinh a lô bióc kho nông quan lục lô quan a nông hò đư mên a tê tóc a bắn khay đảy bắn a mau khay a lung tau mau lung lọt bắn piên đau kỳ ăn a bắn phăn a đau kỳ hương. Khay kê ốc chuối ma ai cha thiên nọc a ngai ngân a ma nẳng khay teo lò hư chinh chang con niêu coi đám ma tuổi thăng đám mưa các binh a quần tuổi lọt chuyên ma coi thay lạy chinh au bam sa sét tê au khót lúa bióc kho a nông quan. Đao mi phít a lăng bắn ba mi sa lăng bắn con na phít lăng tô mát thu nhăng tham sa lăng tô mát a ngà nhăng thăm. Khay kê khay a đảy a teo lò chinh a chang cha thiên khay đảy a teo tang đảy a chinh đi chốn hơ cung a khay tu đu hơ cung khay tang. Ai nao khôn kheo nhăng thắp a các binh a bổ lươn ông thắp a mưa tơ ra cả cả binh quân a lươn thầy thăm mưa tơ ra cả các binh mạ bùa cha. Ai nao khôn kheo nhăng tao được mưa đái tương thư kẻ tàu mày chênh hết a chôn đấu thăm mà thành. Tao được mưa đái tương thư kẻ tàu mày măn tì hơ chăn hăn a đo mỏi pò lầu hăn khắp tao được mưa đái tương thư kẻ tàu mày là học lươn thầy lầu thăm a thọc tì chang hết chôn đấu trong a lan bia con. Ai nao khôn kheo lông têm nhau lâu khẩu tháp têm mạc lâu khẩu cơi têm nhau bổ lia sắc ai nao nghiện thuốc mang thuốc lâu tui đấu pì theo. Đau mang đau khẩu tui lạ pì a đuôi. Kheo nao khôn kheo lông a ma tăn hai bióc lâu khẩu kha tăn cù hai ba lâu lọt lư tăn hai bióc ta thăm tăn hai ba sa khay lục bióc khô nông quan. Ai nao khôn kheo lông hang têng, khôn quan bương đông lông hang ma. Hang ma hang yên bác, bác ma bác yên tây, hang ma tây yên ngân lau yên bác coi xuân ma ốc bát ta ang khăm sa. Hang bêng xuân bêng ốc lây ca lau khăm thinh mơ ma nây qua chai siếc lau bồ phen bêng nây qua chai hép bồ khom. Ma nây qua hang hát lau bồ dăm bêng nây qua thin đăm bồ san. Ôi ya sơ đa bưa tip bê đa lau thô ti ya kham bưa tip bê nhị lau thô cung bêng ma lau bia chang bêng bang pây thong bưa. Ôi ya kham bưa tam tip bê ét lau thô ti ya ti tip bê nhị lau thô a cung a ti tip bê ông thành bang. Ôi ya đục kiêu nhang chuyên ma khỏi tê thang a chuyên bêng la pe con ha mưa đắc lắc lau tê tỉnh đa i a sộp lau tê huế. Lông bưa ê lốc lau tê sa mô con điêu khỏi chuyên ma khảu mưa ét thô ti khảu mưa nhị thô cung khảu mưa cốc mày đùng thua ban cốc mày nhàn thua son. Ôi ya thô cung lau du thua bản quản thua son, thô cung ê hô lắc du lượn khỏi khay tu du tân gian khay tang. Thô cung hô lắc du lượn khay tu ốc bưng nả khay khua ốc bưng nả lăng con điêu chuyên ma khảu ta thăm chuyên bêng ma sa khay. Chuyên ma khảu ma tham mưa lục biok khô nông quan lục lu quan nông hô nhăng mưa mẹ chư cha nhăng mưa a chư lau ang. Au mưa mẹ thâu nông chư lươn mô nông ti tai học kiêng đang học tô tô xe ga măn đảy ti thế ba hà pi đư kỳ vườn có na nhăng ngã đây. Bọc ma câu ngô ti pet nhật tư măn tê tộc văn khay măn chính đây văn màu khay lung tàu màu lung lọt lục thơ chuyên ma khảu ma thay đảy tê au bám chuyên bêng khảu sa sét tê au bám đương lung lau au khọt lục biok khô lung quan. Lao tiẻo phít lăng tê văn ba sa lăng lau văn khòn hay la tông phung lăng phạm ma nàng phung lăng phạm khảu. Đi mày tắc lăng mày to mày tắc lăng so khảu pham lăng tum đeng keng hên sáp rư hay la bi ti ôn lăng khảu qua bi la lăng khảu tưng bi nhăm nhi lăng căn phai nhăm nhai lăng căn đi yang. Hay la bi ôn lăng khảu qua lao tiẻo thương sát nộc tung lau bồ bà thương sát nộc tung na nao lau bồ bươn hay la tai ăn sổ thương gian hay la tai ăn sang tu thế. Thô cung hô lắc ốc yúc i ma ai nư, thô cung ốc ngài ngân coi bảo con nam chuyên ma khảu ma thân chuyên bêng quân ma lọt ma ma thân khai lau la dung thân không lau la đồng. Thô cung ơi cơn chết con nhiều chuyên ma khảu ta thăm chuyên bêng ma sa sét na. Chuyên ma khảu ma thay lảy tê au vam lục biok khô nông quan thô cung khân chúc kỳ lệ ô khan. Thô cung câu ốc chúc kỳ câu khan mô cốc số mưng chuyên ma khảu ma thân chuyên bêng quân ma lọt đư chuyên ma khảu tham chuyên bêng ma khảu khăm đư. Thô cung câu khay pác khư đo câu khay cò hư thuôn mơ lục biok hò nông quan lục lan quan nông hò cung cai qua huông lung qua tây. Cua nây cua pi qua văn qua cua pi chai văn con mô mi tông phuông phạm ma mi nàng phuông phạm khảu thô phạm ma mục phạm. Phạm lăng tum đeng keng hên sáp rư văn hụt nhị nhao văn sao lau ký cân ngô tây kín bù ngon ngô tây non bù thi. Au khay lung tau au mảu tẻ lung lọt ngó tay thro khửn mưa đăm nặm cha thiên mỉ pác đê to mỉ hò ching đảy quay qua vả the khen thưa bù da khen kha ching bó hum. Khay nây nóc tung ma khay nây nóc na lau tẻ tẻo thương chang tung bô pha mỉ pác đê to mỉ hò đảy tuộng pác khâm châm pác khứ ét văn khảu ét phăn nhị văn khảu nhị phăn. Năm nây lục minh cung khảu khuyên chắc dú tô bơ chỉ nây na cốc sổ mưa liều toan bình vang mưa cứ tông. Thọ cung ơi khửn chu ký cung khan rư, thọ cung khửn ngại ngần cung bao rư, lục bióc hò nung quan, lục lan quan nung hò. Thọ cung nhăng khay téo lọ hự ching chang bình mà nây nhăng ta thăm bình vang nhăng sa sét sư khay nây tông sư không nây vang. Thọ cung lau na đảy hét phất say vả na đảy hét sa say quay leo cắm co hò hên khen thưa lung da khen kha lau lung hum. Lau mỉ pác na đảy to mỉ hò na đảy quay qua lăng vả the lục bióc khó nung quan mên đa kin sắc dương mỏ ma kin nhạ dương mỏ vải nón sai săng chặc thương thọ cung ơi cốc sổ bố qua đai bình vang bố qua châu. Piên mư tê khảu tăng chăng mư tê khảu au cua xiên bạc vàng xiên kim kim ngân khảu giao nộp. Nộp khảu na thọ cung lau la thư giao khảu mư thọ cung lau la liềng chăn sự thương sát nộp tung lau bồ pha thương hò thương hang thương chung lang chang ban. Thương tóc năm ta lưa thương tóc lưa ta tơ rư lau leo khiên mên pây tỉ đai sai mên pây tỉ ưn thô the mẹ chư cha the a lau chư lau mẹ thâu nâng chư a lươn. Ăn chếp mên leo khượt ăn đượt mên leo a lương mát pên thương lương pên nằm na hự tắc pên khon năn chếp mên leo than năn năn leo đây. Lau tông phung na hự pham ma nang phung na pham khảu thổ na pham mục na pham na hự pham lek lau pham ma khang. Thọ cung lau mộc cai ching pên huông na đảy hét phất lau say va na đảy hét sa lau say quay thọ cung lau nhăng hét cốc nhăng tam lô nhăng hét cô a tam tang hét sa lang pây cô. Khân lăng ma tê theo quan khân lăng đàn leo chua. Khân nam nhăng chuyên ma tơ khân bưa khai tơ khai yau ban chuyên binh khân không tơ không la wa dư. Chuyên ma nhăng giang kha khân ăn nắc mây lây khân ăn đây chá khoản khân san nội thì phung khân san lung thì bang. Chá kha bưa ngó tay lau tăng hé kin dai chư ngài lau kin con lô khay tu ọc bưa na khay khóa bưa ma lăng con nam chuyên ma khảu ma tham thờ pháp chuyên sinh chuyên binh ma khảu khăm lục bióc khổ nung quan lục khổ khóa nung ma hò. Au mưa mẹ chư cha mưa lau chư lau mẹ thâu nung chư mưa au cắp mày tăng cha lau ha lau tăng thinh. Au lục binh lau tăng lươn mưa hồi nung thi tai hóc miếng sổ sắc đảy thi thế ba hà phi đư kỳ vườn con nhăng hà đư. Bọc ma ching ơi bọc hùa thi pet nhật tư mên tê tóc văn khay mên ching đảy văn mau khay lung tau mau lung lột con niêu ching hên ma khảu ma thay lạy tê au mam thay pai la au khôn. Lao lua bióc khó nung quan lao teo phít lăng lau văn va sa lăng lau văn con hay la tông phung lăng pham ma nô nang phung lăng pham khảu mày tắc lăng mày tô mày tắc lăng sô khảu wa. Hay la mi ô pham lăng tum đeng keng tum si đư pham lăng tum đeng keng hin sao. Hay la mi phi ôn lăng khảu qua phi la lăng khảu tưng nhăm đi du căn phai nhăm nhai lăng căn đi yang. Lao teo mi thương khát nóc tung đau bồ pà thương nóc na đau bồ phươn hay la tai ăn sô a đường gian. Có tay ơi ọc chúc y Dá khỏi khan ốc hai ngần khỏi báo con nan chuyến mà khảu mà thơng chuyến binh quân mà lọt. Mà thơng khai lâu là dông đông mà du ngoài chân đồng quân lính ngoài tam mà. Ngó tay ơi, lúc hiêu chuyến mà khảu thái lạy tê au vam thái pai lảu au khót lục bióc khó a nông quan lục lu quan nông hò. Ngó tay ơi, khân chúc ki a leo khan. Cốc số mưng chuyến mà khảu mà tham chuyến binh khảu là mà khăm mà. Ngó tay cáu khân chúc ki a cáu khan ốc ngai ngần bao hư lục bióc khó a nông quan lục lan quan a nông hò. Với cũng cai quá huông cũng luông lẩu quá tay cúa pi quá văn hoa cúa pi chải văn con. Mỹ tông phuông pham mà mỹ nang phuông pham khảu thố pham mục pham. Pham lăng tum đeng keng tum thi mảy tắc lăng mảy tô hôn nhi nhao sao ki cân pham lệch ngà pham khang. Nư pham lệch mà khảu pác tu tang wa ngà tu khiêu ngó tay cáu kin bồ ngon nọn bồ thi yang. Ngó tay khó thó khân mưa đăm nặm cha thiên ô mì pác chính đảy tô mì ho đảy quay qua là wa the khen thưa bồ già khen kha chính bồ hôm khay nây nóc tung ma khay nây nóc na lầu tê teo ua. Mưa thương sát nóc tung lăng bồ pha nô văn chính piên kỳ ăn văn chính phăn kỳ dương ét văn khảu ét phăn nhì văn khảu nhì a phăn. Năm nay lục minh cung khảu khuyên ô miền keng cung khảu hàn cáu khay pác tu nây i a là thôi cốc sổ mưa cử toàn bính vang mưa cử bao a. Ngó tay hơi khân chúc i a cũng khan. Ngó tay khân ngai ngần cũng bao a. Con nam chính chuyến mà khảu mà thấy lạy tê au vam thấy pai lầu au khót ngó tay khay téo lô a hư thông. Lơ nhăng ta thăm binh a bang nhăng sa sét sư khai nây tông sư không a nây ba ha tông phuông tê pham ma nang phuông tê pham khảu thố tê pham mục tê pham. Lua bióc khó nông quan mình đa nhâm thi chớ đa kin sạc dương mô mà kin nhà dương mô bài nón thai sẵn chả thương lâu hết thứ lu su ra ba hứ lu a su thê. Lâu na đe keo a teo linh na đe kin lai kì bơ lai phong tham bơ. Nói lai mi đe nó phong y bơ. Biao ma mi đi pung a. Nau coi kết mư khảu tê tăng răng mư khảu a tê au au cua khảu a dao tay kim a ngân khảu dao nộp. Nộp khảu na ngô tay lâu na thư dao khảu mư a na linh a. Lô kiêu ma pao hư minh kinh hư lu leo thu cốc tậu lâu khân a mưa thu chai tậu khân hư cốc tậu na chỉ đang tháng tậu na chỉ hư. Nê lua biao khô nông quan rô, mình đa kin sắc dưỡng mô mà, kin nhà dưỡng mô vai nón thai sẵn chặt thượng đá nhâm thi chơ đá nhơ a thi thôi. Ngó tay lâu leo kẻ sược pan đừng hồ kẻ sược po ti lăng kẻ sược lệch đừng đang na đe hết phật say va na đe hết sa say quay yang. Lâu chinh ơi na hư tông phung na pham ma nang phung na pham khảu thổ na pham mục na pham. Chăn sư pham lệch tê pham khang đư pham lệch ma lùng chang lục bióc khó a nông quan lục lan quan a nông hồ mư thái mên vặt ma mư tha mên ha đay a. Ma chinh quy pên ma chinh ta pên lưa ma thầy khen thầy kha lục tàu lâu khân lùng đường lùng lâu pay tèo lâu mốc cải chính pên hùng bồ vi văn tự hấu tèo a khu. Đâu na đe hết a phật say va leo thu có tàu khân mưa thương khát nọc lùng lâu bồ pha thương nọc na bồ phươn thương hò thương hàng chung lang chăng a ban. Mưa bè gươm to kha bẹc cha lâu to phăn thương tóc năm ta lưa lâu leo xiên hư minh kỳ bát sát hư minh kỳ ăn thê mẹ chữ cha thê ăn chếp minh lẻo khướt ăn đưt lẻo a lương. Tlé măn non tăm hăm non viêng nả hư khay phản nả báu nả hư máu phản hăm kém dư thư hên đục bióc khó nốc quan. Mỉ pác măn coi nhơn to mỉ ho coi nhơn tay coi mỉ lảu phết khửn poi qua coi mỉ lảu sa khửn poi a bô. Coi lo pe he mơ coi thơ he đa đei tlé măn tê non tăm hăm non viêng khinh tha meo kheo tha chiu thao thích pin năm bo nưa na đăm pin lượt nưa na đưt pin na phay. Tlé măn thinh pin phay tlé nưa măn teo thúc đăm đeng tốc leng pin văn con na sư ngọ tay lau nhăng he ra cốc tam lô nhăng he ra pô tam tăng hết sa lang pe con. Coi Việt Nam nhăng khân mưa khai tốc khai a au ban chiến binh khân mưa khung to khung au như. Coi Việt Nam nhăng khân mưa khai a đăm phươn khân tu lươn a đăm tu. Mưa đăm năm ho a nung quan cha thiện quan nung ho thiện công lau cho pho du lươn coi khay tu du chân gian khay tăng. Năm ơi khay tu ốc bưng na khay khoa na bưng đăng thơ nguyện giang pháp viện sinh chiến ma khẩu ta thăm chiến binh ma sa khay. Chiến ma chinh ma thay lay lục dọc kho nung quan lục lua quan nung ho. Chinh au cắp bay lau tăng cha lau ha lau tăng chinh. Au mưa nung thi tai hộc miêng nô sổ sẹc ngân đảy thi thê ba pi đư chỉ vườn con ná nhăng ngà đảy. Bóc ba chinh cầu mua thi pẹt nhẹt tư mân tê tộc văn khay mân chinh đảy mặn màu mi khay tê lung tàu mi màu tê lung lông. Văn mân tiên kỳ ăn con nam chinh khâu ma tiên ma khâu ma tham tiên binh khâu ma khăm. Lao mưa lua biêu kho nung quan lao tiêu phít lăng văn ba đi sa lăng văn con na tông phung lăng pham ma nang phung lăng pham khẩu mây tắc lăng mây to mây tắc lăng so khẩu. Hay là pham lăng tùm đen keng tùm cháp lơ chiến ma chinh khẩu tham hay là phi ôn lăng khẩu qua phi là lăng khẩu thưng bi nhăm yi lăng căn phai nhăm nhai lăng căn li. Lao teo thương khát nóc khung lao bỏ pha hay là tài ăn sổ đương a gian. Mưa đăm năm ốc chúc đi ma tê ai cha thiên ốc ngai ngân còi đào con nam chiến mạ khẩu ma nhăng biến mạ khân đông chung chuyển mưa các binh quân liệt tòa. Đăm ơi lao nhăng hết cốc nhăng tam lỗ nhăng hết phố tam tang hết sa lang la pe con. Khỏi a chiến ma nhăng khân mưa cốc có cho thay lao nông quan thay kê hà linh du lươn khỏi thay tu du chân đan khay a tăng. Lao khay tu ốc khong phak phak tơ ốc đôi bên khay nhà mòn khong hương. Con nam chiến ma khâu ma tham chiến binh khâu ma sa sét thay lấy tê au bam lục bióc khò nung quan lục lua quan la nung ho. Tơ mân mi khay tê lung tàu mi mau tê lung lọt lao teo phít lăng tê văn ba sa lăng la văn con. Phít lăng tô mắt tu nhăng ngà tham sa lăng tô mắt ngà la nhăng thăm. Tay kê ốc túc ki ma đa ai cha thiên ốc ngai ngân la cối bao uang. Con nam đam ma khâu ma thưng chiến binh quân ma lọt ma ma thưng khai la dung đông ma du ngoài chân đông quân linh ngoài tam. Ôi, tay kê khân chúc ki leo khan mô cha thiên ốc ngai ngân cối bao na lục bióc hò nung quan mi phít lăng văn ba mi sa lăng văn con. Phít lăng ô thay kê khân chúc ki leo khan mô cha thiên ốc ngai ngân cối bao na na đảy ta du phăn na đảy ngăn du kheo. Đam câu chúc ki câu khan mơ cốc sổ mưng chuyên ma khâu ma tham rư cai đồng mưng chuyên binh khâu ma khăm rư. Nải năm cau khửn chúc kỉ khăn ngay mơ lục biao khó nông quan cũng cai qua huông cũng luông qua tây cai qua huông luông qua nhự mỉ phít văn ba mỉ sa văn con. Ai tông phung tế pham ma nang phung tế pham khảu thô tế pham bô gà trẻ pham ngộ tay kin bô ngon ngộ tay non bô khi pham lăng tủm đeng keng tủm thi pham lăng tủm đeng keng hin sáp văn hồn nhi nhao văn sao ký cẩn chính pham lếc pham khang khảu ngộ tay kin bô ngon non bô thi thó khửn ma đăm nắp cha thiên mi pắc đảy to mi hô đảy quay qua và thê. Khen thưa cau bô da khen kha chính a bô hùm, vay mưa thưởng trang tung bô pha, thưởng nộp na bô phượt, đảy tuộc bạc khâm văn chừng hô piên kỳ ăn văn chếp thua pót lọt thua chay chếp lăng mạ chả lăng đường. Văn piên kỳ ăn văn phăn lau a kỳ dường chắc chu tô bới chia nây na bô chắc tô ăn sa nây nắc mưa có khổ mưa leo toan binh vàng mưa cứ bao năm nay lục mình cùng khâu khuyên. Nhất giá nhị vâng tam tư lục hiệu cũng xin vâng. Khỏi a chuyên ma khâu ma thấy lại tê au van thấy pài lầu au khót dù khai đăm phươn dù tu lươn lạ đăm ma tô. Mưa đăm năm hô nông quan mô nhăng khay téo lò hự chính trang na đảy dăm già chà minh khay téo lò hự thông khay téo tang hự săng na đảy tả du phăn na đảy ngăn du khẻo na đảy kéo téo linh na đảy khinh téo sước. Lau hết a hự lu su da ba hự lu su thẹ. Ăn này lau hết tông phương phạm ma tả du quay ung hả để hắn. Dạ, ăn này, ăn lươn này, lục báo tang du sẽ bó. Lục báo này, hay hết hơn lem. Hết lươn tang du, lươn tang du hứng nhà, tang ma tang hết lem nhà. Hết lươn du quay du hi, du chắc, du su vâng, du ha, du mai, du này. Tứ hết lem ma, ăn du ăn tỷ lươn này cũng biết thảy yên cái lai đô nè. Giờ này tôi thấy phải nó đâu, bố chắc đâu, du quay du hi, bố chắc á, vậy đi. Hết để đây lai thôi. Tỏ ăn tỷ lươn này, nê lúc con lau tỏ tụp tỏ khả cân như này, nê lau mi ăn mạng thái vô ăn tỷ này đấy. Mưa đi à, phải đứa. Ăn mưa tỏ tụp, sức tỏ tịnh. Sức tỏ tịnh nè. Lau khỏi phải lắng như này. Khỏi phải lắng lau, không mi chắc nhưng mà cứ hết hơn mà đó. Lúc con hết lươn sấy ấy, chiều này hết lươn này. Sấy, chiều này hết ăn lô ra sấy, phải nó lô chắc là khoảng đấy, dù quay thì mua sao, mua thịt, ăn nó quay. Dù đấy à rồi, mi lau tảo đấy rồi. Dù chắc lô ở đây. Bên lau ăn lau cũng sau ăn tỷ lươn nha, tôi hết lươn ăn sau ăn hai lươn này lau mới. Ăn hai lươn này dù chắc thì lươn. Ăn này họ tôi tịch tôi khả cắn vô này luôn. Bường hàng mi cân nâng. Chang ăn tỷ hên ăn tỷ này, yua tốc lai hà tốc này mi cân nâng. Mi thong cân, hên lư lau mi thâu pay. Ăn dù lươn mi ta đâu hết khửn mi dù mi thảy yên nha, lúc mau lai nhăng à. Hết tỏ lau au ma thâu ba này dù này, mẹ then hô pác ốc mô, pác mô hô pựt thâu ma, ya lau, nếu mà hết ổ mau này, lau tức phi này, lau au ma tứn bay. Tứn ăn hai lươn này bay. Tứn ăn hô năm sự phang pốc này này, tỏ tụp tỏ khả, thái đấy. Tỏ khả, dù ăn ba này. Tết không thể leo, tết đi đấy. Ăn này hà giáp bỏ mô hô tức phi hô tăng chắc. Chú này mẹ then phải quay đây, mẹ phải đẩy này. Mẹ phải đẩy tỏ phải đi vào mà đi phang. Leo, chắc à, chắc à. Leo thâu ăn tỷ lươn này đấy. Leo thâu tỷ lươn này. Leo thâu ăn hai lươn này, xong ăn hai lươn tỏ phăn tỏ bạc căn này hứng lai à, bên lau à, mưa tỏ tức căn à. Ông tốc nọc, ông nâng yêu hên chang cóc bếp này đấy. Cóc bếp này. Ăn sự chang lươn đấy, ăn cóc bếp này. Lau tông phương phạm ma nang phương phạm khẩu thổ phạm mục phạm lau phạm ma tôm đen keng tôm thí mày tắc cũng mày tó lau, ba này sung hết ăn lăng sung còn mình. Rồi hết lươn lau hết đảy đảy rồi chẳng qua là lau hết xong lau nhăng ăn phi lau tổ hết. Chiều này lau cứ hết, nếu mà tức phi này là au ma sung ăn hai lươn này. Siêu sung sung ăn mạng này, bây tu lươn lau chừng yên. Nó mi tu lươn lau mi yên đâu. Hưng hưng tập bếp bỏ au lô. Người ăn hơn khẩn đó, được cứ ăn cứ chấp con bên phi này dùng lái xe nối chắc ăn để. Lai sen bơ lơ lo, ăn nảy lo, au cân mà 6 tỷ, ăn nảy tỏn lo mì 6 ăn nảy. Chắc ăn đấy, không phải lo, chắc lo, phải không hẳn. Leo 6 ăn tỷ nảy, báy chăng đảy. 6 hai lưa nảy, 2 ăn hai lưa nảy, báy pên lo, mì to tinh to khả căn như nảy, lo, dù chiều nay khỏi phải xa sẹt, quân binh khỏi phải xa sẹt, chừng hẳn thôi. Chừng hẳn cái điều cứ bảo chắc cái mà này quay tiểu. Hả, đe, lo, lúc còn hết rồi, thun au to tốc nọ ỉ nghe. Chiều nay lo tang tỷ nhất ỉ nghe vậy. Tốc còn hết hơn năm thấy, chiều nay mà hết cái chắc đi, cái đứa cũng chắc. Bình mà coi khứ đa quả đo cho quả tuôn khứ đa dù khai đa mà phươn dù tu lươn đa mà tô. Mưa đa mà năm mơ nông quan trả thiên quan nông họ thiên công cho phò thầy kê hà linh tiên mư tê khâu tăng răng mư tê khâu au cua thẻ thân kim ngân giao nộp. Nộp khơ na đăm lau la thư giao khâu mư la liệng mơ bình mà nhăng khứt quả đo cho quả thuần lê lua bióc khổ nông quan mên nao thôn hết đa pò nao cò hết đa cha thu săng đầy lai quai săng đầy thuần. Mông lung đầy hết lao mau lao đầy hết đa lung mi phít lao bắn ba mi sa lao bắn con đô đăm lao liêu mốc cải chính pên hung mốc lung chính pên tay liêu kẻ sước pan đưng ho kẻ sước po tì lăng. Thu câu tàu lao khân mưa thu trái tàu lao khân hư thê ăn chếp mên liêu than năn nàn liêu đê nà hư hai lưa du vé nà hai lưa vé a lăng. Chăn sư khai nây tông thê ăn chếp mên liêu than năn nàn mên liêu đê nà hư thương sát nọc tùng lâu bò pha thương hò thương hàng chung lang chang bản năng. Lâu bé cườm to khả bé chà lâu to phăn tóc năm ta lưa đau liêu xiên hư mên kỷ bát sát hư mên kỷ ăn thê mưa phăn lúa tàu pàu lục lua thê mên tê non tắm hầm nò ăn viêng. Lâu na ư khay lung tàu na hét ban tàu hâu khua na hét thư ban nưa la hâu khước na hư pham lek lâu pham mà khang. Chính ơi mi na khuê a tê a xe ma thầy khen thầy kha lúc tàu lâu khân đung đường đung lâu pê tèo khâu ma tỏi na cai khâu ma lai na đăm ma. Khâu ma hên phay thi có khét nổi lâu thong su tăng hét tê kín dai chữ ngai kín con. Đăm ơi lâu mọc cai chính pên huông leo kẻ sước pan đưng ho kẻ sước po tì lăng na áo khay lung tàu kém dư thư hên na hư thương sát nọc đung lâu bò pha cư thu cốc tàu lâu khân mưa thương hò thương hàng chung lang chang bản na. Lâu leo xiên hư mên kỷ bát sát hư mên kỷ ăn thê mưa mẹ chữ cha thê tê non tắm hầm non viêng thê mên thỉnh tha mèo kém dư thư hên na hư khay phản bao lục bióc khổ nông quan đòi coi mì lâu phít khân poi qua coi mì lâu xa khân poi a bô. Mên coi a thung hai lưa pê tì đai sai mên pê tì ưn na hư sung khâu tu tang vàng tu thiêu lê lục bióc khổ hơi nông quan thê mên tê ăn chếp mên đèo than ăn khan mên đèo đê nửa mên teo na thục mạc phương nửa na lương quê cây. Nửa na đăm pên a lượt nửa na lượt a pên phay thê mên a tê thỉnh pên a phay mát pên a thương đương a pên nằm nửa mên a teo thục đăm đeng tọc leng pên a văn a co. Có so cùm a na khâu so khoăn cùm a đùng khâu so viê nơ thiên công a chò pho khoăn au phăn lục a tàu pàu lục lua nông thi tài hốc niêng đang hò thô. Au khoăn ê ra ma pên a câu khoăn a mư ma thêm khoăn a tham kem a ma đuổi cốc so cõi thung a khoăn mưa cải đung cõi phưa ra khoăn a tưn. Thung khoăn a mưa tu thi hồ than na thung a khoăn mưa tơn a gian hồ sắc. Khoăn mưa khâu tin phúc lau bương tha nhắc khoăn a khâu khen a kha bương thai khe mên tê non tắm hầm non biêng thỉnh tha mèo kheo tha diu thao thích pên a năm bò thao tho pên a tha bắn. Kém dư thư hên lục cho khô nông quan đi bác mên a coi to lau pên a coi coi qua lau xa coi coi bô coi lộc pên a mây coi thấy hết à đây. Con a nam nhăng kha tê a đăm năm cha thiên thấy kê hà linh hạp tu khâu lông a non chón tua khâu lông a măn hạp tu lật phung giang hạp tu khang lông a măn. Chảu tay hắp tu khảu lông non, tho công chon tu khảu lông măn, bính mà lau mà chang, bính vang khỏi thong. Lau na hư lắc chang không tham, trếp phan quân mà ha, trếp pha an quân ha bính. Hỏi mà tham trếp ét lau tho ti, hỏi mà tha trếp nhị lau tho là công, hỏi mà trếp nhị ông thành bảng. Hỏi mà trếp ét lau tho ti, tham trếp nhị lau tho công, trếp nhị ông lau thành bảng. Hỏi mà khai tốc khai khỏi chung, khung tốc khung khỏi lọt, bính mà lau mà chang, bính vang khỏi thong bương. Hỏi mà làng thân lau tè tỉnh, bính gia lau tè huyện, Tân Văn lau tè xã, nư nọc chớ nhăng khao mà chớ ta thăm khao mưa cặp quân bính xa khay. Khảu phước chích khảu đoan khảu khao lau khảu mà nư khao mà lau tè thơ thơ. Tu thung kin bơ nhọt tu tăm lọt bơ chai cang kin bên cang chóc cang đọt cang ban. Mà thơng khai lau la dông, thơng không lau la đồng, ai mà lau kê hai bióc chang kha nhắc bính.